Hace mucho tiempo, en la época en que los dioses y seres fabulosos poblaban en esta tierra, vivía en Grecia un joven llamado Orfeo. Este solía entonar hermosísimos cantos, acompañado por su lira. Su música era tan hermosa que cuando sonaba, las fieras del bosque se le acercaban a lamerle los pies. Y hasta las turbulentas aguas de los ríos se desviaban de su cauce para poder escuchar aquellos cantos tan maravillosos. Un día en que Orfeo se encontraba en el corazón del bosque, tocando su lira, descubrió entre las ramas de un lejano arbusto a una joven ninfa que, medio oculta, escuchaba embelesada. Orfeo dejó a un lado su lira y se acercó a contemplar aquel ser cuya hermosura no era igualada por ninguna otra criatura en esta tierra. Entonces Orfeo le dijo: Preciosa ninfa del bosque, mi música es de tu agrado. Acompáñame, sal de tu escondite y escucha lo que mi hermosa lira tiene que decir. La joven ninfa, llamada Eurídice, dudó por unos segundos, pero finalmente se acercó a Orfeo. Juntos se sentaron, y entonces Orfeo compuso para ella la canción más bella de amor que se había escuchado en aquellos bosques. Pocos días después se celebraban en aquel mismo lugar las bodas entre Orfeo y Eurídice. La felicidad y el amor llenaron los días de esta joven pareja. Pero un mal presagio se avecinaba: que todo lo que truecan se cruce en su camino. Una mañana en que Eurídice estaba paseando por el verde prado, una serpiente vino a morder su delicado talón, sembrando en ella la semilla de la muerte. Así fue como unos pocos días después de celebrar sus bodas, Eurídice murió.
Al enterarse de la muerte de su amada, Orfeo cayó preso de la desesperación. Lleno de dolor, decidió descender hasta las profundidades infernales para suplicar que le permitieran a hundirse, poder volver a la vida. Aunque el camino a los infiernos era largo y lleno de peligros y dificultades, finalmente Orfeo consiguió llegar hasta el borde de la laguna Estigia, cuyas aguas separaban el reino de las sombras del reino de la luz. Allí entonces entonó una canción tan triste y tan melodiosa que conmovió al mismísimo Carón, el barquero encargado de transportar las almas de los difuntos hasta la otra orilla de la laguna. Orfeo atravesó en la barca de Carón las aguas que ningún ser vivo puede cruzar. Y una vez llegado al reino de las tinieblas, Orfeo se pudo presentar ante el mismísimo Hades, Dios de las profundidades infernales. Acompañado por su lira, Orfeo pronunció las siguientes palabras: Rey de las tinieblas, venme aquí en tus dominios. Te suplico que regreses a la vida de mi amada Eurídice. Te prometo que cuando terminemos de vivir, volveremos a tu reino. La música y las palabras de Orfeo eran tan conmovedoras que consiguieron paralizar las penas de los castigados a sufrir eternamente, y lograron también ablandar el corazón de Hades, quien por un instante sintió que sus ojos se humedecían. Entonces Hades le dijo: Oh, joven Orfeo, hasta aquí habían llegado las noticias de la excelencia de tu música, pero nunca hasta tu llegada se habían escuchado cantos tan turbadores como los que desprende tu vida. Por eso, el don que pides será concedido, pero con una condición. ¿Cuál? Lo que sea por recuperar a mi amada. Tu adorada Eurídice
seguirá tus pasos hasta que abandones el reino de las tinieblas. Pero si intentas verla antes de atravesar la laguna Estigia, la perderás para siempre. Así será. Así Orfeo, acompañado de Eurídice, inició su camino de regreso a casa. En sus oídos retumbaba el silencio. Ni el más leve ruido delataba la proximidad de su amada, y en su cabeza solo resonaban las palabras de Hades. Si intentas mirarla antes de atravesar la laguna Estigia, la perderás para siempre. Por fin, Orfeo divisó la laguna. Allí estaba Carón con su barca. Y al otro lado, la felicidad y la vida que la en compañía de Eurídice. ¿O acaso Eurídice no estaba allí? Y solo se trataba de un sueño. Orfeo dudó por un momento y, lleno de impaciencia, giró la cabeza para comprobar que su amada le seguía el paso. En ese mismo instante, vio cómo su amada se convertía en una columna de humo que él trató inútilmente de apresar entre sus brazos mientras gritaba lleno de desesperación. ¡Eurídice! ¡Eurídice! ¡No! ¡Eurídice! Orfeo lloró y suplicó perdón a los dioses por su falta de confianza, pero solo el silencio respondió a sus súplicas. Según cuentan las leyendas, Orfeo, triste y lleno de dolor, se retiró a un lejano monte, donde pasó el resto de su vida lamentándose por la pérdida de su amada.